gera bíó. Já. Það verður að streyma það á netið. Já. Þegar móti bara snúa þér hingað frá þeim. Við erum uppi á pallinu. Já, hér á Akranesi er verið að streyma leikjónum og við erum hérna upp á palli, hér er verið að taka upp leikina. Þetta er hörkuvinna. Já, þetta er mikilvæg vinna líka. Það er allt í fókus. Já. Allt í toppgæðum, sko. Og það er mikið hart á þetta. Já, þetta eru stærstu útsendingarnar okkar nánast á hverju ári, sko. Og ekki síst er náttúrulega mikið hart á þetta eftir á. Þegar leikmenninni sjálfur koma heim og fara að vilja sjá sig spila. IA TV og þetta eru stjörnur framtíðarinnar. Ekki spurning, maður verður að geyma þessar upptökur, sko. Það verður verðmætar eftir svona 15 ár. Og það segi ég, þetta er 15. árið mitt hérna. Ég sé marga góða og þú væntanlega líka. Já, þetta er sem þriðja árið núna sem við erum að streyma frá IA TV vellinum hérna á Norðurálsmótinu og hérna við erum búin að sjá mörg mjög góð moment og marga efnilega stráka stíga sem fyrstu skref. Skemmtu þér vel. Takk alveg sömuleiðis.
Við stundum á pallinu. Já. Ég ger það ekki, ég stend líka klipp. Já. 15 dagar í við. Er það ekki? Þetta er gætið minn, nú vorum við bara aðeins hérna ofan. Já, kýrja. Tökum 2 leikir sem er stemningsmyndir áhörður á morgun. Já, ég veit það.
COVID, þá var það ennþá harðara. Það var ekki svona hart.
Alveg 100%. Eitthvað tíma. Varstu með þetta hérna megin? Já, ég ákvað, þannig ég var bara fólk. Maður ekki það mikið að ég var bara... Ég geti setjað þetta fyrst, Jú, það finnast þegar við skiptum hina. Ok, það ekki hægt að vera með fjörsýring á þessari. Hverju? Nei, það bara 4K-vélina. Hún í Jarðarfell.
Það hlýtur að koma bílaði bíl. Ég held að sé að það verður mjög
Ég var að prófa að ýta nokkra takka á mixinu og kannski prófa að sussa eftir og eftir.
Ertu í símanum að tala? Á meðan þú ert hann að tala í símanum meðan hann að...
Isak, kom til vardina! Isak, kom til vardina! Brynjar igjen! Ja, Isak!
Bakka, Hákon, komdu í vörðina. Hákon vörðina.
áfram!
með því? Nei, við erum númer 2. Við erum síðastir að spila. Hæ! Já, men það verður að vera það er alla leikir. Ég bara að reyna að sjá þig.
Silvir, þú líka. Lappar inn á meðan. Og kemur til mín þegar þú er búinn. Og lappar inn á svona sömmerstarflöndinni.
móti, senda. Oliver, Björgur! Gaman. Allt spurning um hversu gaman það var. Já, þeir voru með ykkur brauð. Mörlebrauð.
Já, ég var hinum megin.
va? Kom op. Ja.
Ég vann.
Alexander, farðu! Farðu! Farðu bara! Og skjóttu svo! Nei! Ían! Íla! Ían! Ásson! Stöðun! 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 Villi, farðu! Villi, farðu! Alexander, mætt honum!
Lítið út fyrir að vera með.
Adrian, skiptu verð, vinstri kant, Adrian, aftur sér!
Thomas! Villi fyrir! Villi fyrir! Villi, þetta fyrir!
Tómas! Í stöðun aftur, Villi, Elvar. Þetta, hérna. Kantinn! Upp kantinn!